Kardom, neli men Robising Ronghang, neli Howraghat APHLC General Secretary. Pini neli live kevang nangkok alamthe ke lahenlo. Neli bangso chiklo tarik 12 tongsokot pen dengue akeso kelonglok ajok neli penang hospital Dokmoka pen chenglok ha Diphu Medical College dak un-e si ha Dimapur, Dimapur pen ta ako neli keso meme pen je vangjui ma ako puthot neli Hojai Ham Hospital along ansi keso chelanglo. Non abangke neli pini pen an nithom anlo neli ok kereng me. Lasi pini abangke neli kadokave neliphan jasemet pet APHLC Central Committee atum neli keso pu karjulong pen alanglitum Central Committee amaiphu J I Kathar sir pen chenglok team APHLC Central Committee atum neliphan nangkacherapdun, alanglitum ha Diphu Medical College pen ha Dimapur Nikos Hospital an nangkepon ajo pi angbong sitame alanglitum nangkacherapdun. Pini bidi suri pen chenglok, jakong pen chenglok alanglitum nangkacherap nangkachetodun apot alanglitum aphan APHLC Central Committee amaiphu J I Kathar pen chenglok team APHLC Central Committee atum aphan do-an neli ning aklong pen alanglitum aphan kardom mate kachoro pajir-iklo, alanglitum nangkerapdun thek apot. Lapen Karbi Anglong arat penang atok ano arat sitame neli keso pu social media along theklong pen neliphan sikai sihini vet sitame alanglitum kerap nangkapajirdun. Lapente arnam nangkardom pipon. Lapuson asai sitame neliphan alanglitum bangso keso pen prapjin pen ke nangpameserakji aphan mate nangpajokji aphan alanglitum arnam ahirjume nangkehang pipon. Laso arat do-an aphan tame neli ahin pen pini ning aklong pen alanglitum aphan suri suri akardom pajir-iklo. Neli rat lapen kadokave jirpo jirpi aphan tame neli kaiteng ni un-e, athe neli tongsokot keso longlok pen neli rideng sikai sita ave. Sitame rat atum neliphan nangkangjinso, jirpo jirpi atum neliphan nangkangjinso, lapen Central Committee atum neliphan nangkangjinso pen ajok neliphan dor flup ka doctor along kachelang-i avarsai neliphan nangkerap thek apot neli ning ingsampiklo lapen neli akero pilo lapen neli kaiteng ni un-elo neli bangso arat bangso ajirpo jirpi lapen la ne, lapuson kacherap thek, laso ajakong kedo apot neli kaiteng ni un-elo lapen neli sitame kaike tame rat aphan, jirpo jirpi do-an aphan neli sitame pini pen kaike tame kesung keboi along karjapji lapen kerapdunji aphansi neli tame kengkam chejorpo. Lasi non kevangjilang do-an sitame neli khei longri apharman tame neli kachesong kaike laso atengsi neli arjap thipji. Lasi pini neli kaprek alamthe ave. Neli keso ahut rat atum lapen jirpo jirpi atum lapen te se APHLC Central Committee atum neliphan nangkanghon nangkangjinso lapen jakong horang pen chenglok alanglitum nangkacherapdun thek. Laso apotsi neli ahin pen thang pi pajir mo ave sitame bangso nangkacherapdun thek apot neli ning ingsampiklo. Lapen neli sitame kaike rat jirpo jirpi lapen bangso kachinghon alongsi neli tame kaike tame arjap thippo. Lasi laso rat aphan mate kadokave neli keso ahut nangkacherapdun an atum aphan hirjume nangkehangpidun, tangka poisa pen chenglok nangkepi nangkepajirdun arat atum aphan an pini neli ahin pen kachoro kepajirji pu laso alamthe kemang pensi pini neli live along kevanglo. Lasi neli lamthe pading-o-elo. Lapuson le ilitum cherap ponbom lonang. Lapuson cherap ponbomlo pulo tangte ilitum penang akesung pen ilitum jok unji. Athe non tame jirpo jirpi lapen rat atum jongsi neliphan nangrapre pulo tangte, neli bangso kesung pen neli hoitu longle phelang ba kopine neli chepadoi nang tahai pu ho bang arideng along. Si kedamtang ahut, apor ahut, pina an ove atum lapuson kacherap kave, kachinghon kave ajoine si pina an arat atum ke longle phelang keso ke-un-e ahut longle phelang kachepadoi lason ta dolo. Lasi non abang ke ilitum lapuson si matha nangpo. Komane akesung, komane akeboi jongsi ilitum arjulong pulo tangte ilitum tangka poisa le ave tame bidi sore, hirjume kepidun, mane tangka poisa do tangte sekai sehini ave tame ilitum kacherap abang lasi kenangsot. Lasi ning arongpiklo, lapuson le cherap ponver nang lapen neli tame laso kacherap along ke neli kaike tame rat alongsi dolo lapen laso kachinghon along neli kaike tame neli kengkam arjap thiplo. Lasi neli pini abang ke kaprek alamthe ave, lasi neli lapu-an si neli lamthe ta ington-ikoklo, kardom.